Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa gitalgipa video-na, dakemina da·alni video-de ian da·alde anga robol kal·a nina gita re·angenga, dakemina ian badia songoni chanchingnaba donga mo, ian chinga da·alde mahari wise football kal·ako nina gita re·angenga, ian angni ripengko anga uchi bako anga salna re·angonga, dakemina ian beba kal·gen mo, ian maharitangna bia kal·gen, dakemina ian da·alni kal·ani match-de Chambegong versus A·reng mo, dakemina ian team gni sawa kal·arang ga·sugen mo, dakemina ian kal·arangde A·reng versus Chambegong, dakemina sana support ka·gen na·simang, ian A·rengna support ka·giparang like ka·atbo, dakemina Chambegongna support ka·giparangde subscribe ka·na gita gualpanabe mo. Dakemina na·simangna kal·arangko bilongen kal·arangko mesoatgen, dakemina na·simang video-ko chakchikgija joljol niangbo, na·simang sakantikon mol·motenga mo. Ian na·simang video-ko bon·e nijagenchim ong·ode na·simang nikangna gita man·jawa mo, sawa ama, sawa amja na·simang joljol nikangna gita man·gen niangosa mo. Dakemina joljol video-ko niangbo ripengrang, anga da·ode angni ripengko salna re·angchenggen, dakemina chinga da·o salani ja·mano, anga uchiko salani ja·manode chinga joljol anga ong·katanggnok, dakemina ready ong·aha. Dakemina da·ode anga ia biapo netaibo. Dakemina re·gnok ripengrang joljol niangskabo. Betasing playground sokbajok mahari football kal·ako nina. Iarang playerrang sokbatokengjok. Mitamde gantokengjok. Kal·a ga·sunok da·alde. Ian da·ode bisong ganmantokaha, ian da·o Isol bi·chenge bisong. Isol bi·na ja·mano bisong joljol kal·aniko dakanggen, na·simang nikangna gita man·gen. Ua A·reng maharirangde ua blue colour gangipa, ian Chambegong red colour. Ian A·rengni playerrang ong·a, ripengrang, blue colour gangipa. Dakemina ian Chambegongrang. Chambegong versus A·reng mo, da·o kal·anirangde bilongen ga·suna gita sienga mo, na·simang nikangna gita man·gen. Joljol chakchikgija video-ko bon·e niangpachina na·simang sakantikon mol·motenga mo. Dakemina na·simangna kal·arangko joljol mesoatgen, niangbo. Ian da·ode bisong robol wataha. Ian kal·engjok da·o bisong. Chambegong versus A·reng mo kal·arang bilongen ga·suna gita sienga. Dakemina niangbo video-ko joljol mo. Ian da·o blue colour-ni gangiparangni A·reng maharirangni, Chambegongni jako bol ong·engjok da·o. Dakemina agrepile betbetamjo mo, na·simang joljol chakchikgija niangaibo. Man·jawa, Pungsrang, man·jawa, Chambegongde. Ian da·o half time paksako da·o kal·pilna gita am·engaha. Ian da·sio anga na·simangna half time ong·ako na·simangna mesokatna gita man·jaha, anga video delete ong·atani a·sel. Dakemna ian dol gnian chipgrikja, half time paksade Chambikongming A·reng kal·anio dol gnian chipja. Ian ripengrang, dakemna da·o half time paksako kal·engjok bisong. Dakemna da·si kal·anio half time paksade dol gnian chipgrikja, A·rengba Chambikongba chipja. Dakemna da·o kal·anio half time paksako kal·anio sawa amgen, sawa amja na·simang nikna gita man·gen mo. Joljol na·simang video-ko bon·e mani niangbo, unosa na·simang last-ona nigenchim ong·osa na·simang ama amjako na·simang nikna gita man·gen mo. Dakemna dol gnian chipkuja da·o dipate. Kal·arang bilongen ga·suenga na·simang nikenga. Dakemna joljol niangbo mo chakchikgija. Ian dakemna angni agana joljol Chambikongrang rongsako chipetaha da·o na·simang nikna gita man·aha. Dakemna ian red jersey-rang ong·ani Chambikongrangde, dakemna rongsako chipetaha da·o ga·sipile dokgna betjok ong·a A·rengrangni player-rang. Dakemna napitja mo da·o kal·ani bilong ga·suenga. Na·simang nikna gita man·enga, joljol niangbo mo. Ian changsatai Chambikongrang da·o rongsa chipetaha mo ripengrang. Na·simang nikna gita man·enga. Ian Chambikongrangde ronggni ong·aha. Dakemna A·rengrangde 0 ong·kuenga. Dakemna joljol niangbo mo. Dakemna kal·anirang bilongen ga·suenga. A·rengba Chambikongba mo. Dakemna last-chipak sawa ama sawa amja na·simang nikna gita man·gen mo, joljol niangbo video-ko. Ian ripengrang, dakemna da·oba changsatai Chambikongrang rongsa chipetaha mo, na·simang nikna gita man·a. Dakemna ronggittam ong·engjok Chambikongrangde, dakemna A·rengrangde 0 ong·kuenga mo. Dakemna joljol niangbo, kal·anirang bilongen ga·suenga, bilting bilting. A·rengrangba kal·arang ga·suenga, cha Chambikongba kal·a ga·suenga, dakemna dol gnian ga·suenga mo. Dakemna joljol niangbo mo. Ian penalty kick ong·a da·o. Dakemna A·rengrangnaba namgipa chance-ko man·enga mo. Dakemna da·o penalty kick dokna gita am·engaha, number 4. Oh, napangjok, A·rengrangba da·ode rongsa ong·aha mo ripengrang. Dakemna ian rongsa versus ronggittam mo. 1 second, 1 second, 1 second. Direct, direct. Ian da·oba changsatai Chambikongrang chipetaha rongsa, dakemna rongbri ong·engjok. Ian na·simangna name video ka·na gita man·jaimin anga mesokatna gita man·jaha mo ripengrang. Niatimina anga name video ka·na gita man·jajok. Dakemina kema ka·ebojok ripengrang, na·simangna chipako mesokatna gita man·jahamo. Dakemina rongsachipettaiaha. Dakemina kal·anirang bilongen ga·suengamo. Chambikongrang rongbri, a·rengde rongsa ong·enga da·omo. Dakemina kal·ako joljol niangbomo. Ian ripengrang, kal·ani match-de ianon matchotaha, dakemina ian Chambikong versus A·reng kal·anio Chambikongrang amahamo, ian A·rengrang sirikjok, dakemina A·rengrang rongsa, Chambikongrang rongbrimo, dakemina rongbri rongsa, dakemina bilongni kal·arang ga·suahamo, dakemina iarangsan da·alni video ong·aigenmo, nisoenggipa sakantikon mittela, bye bye, namnikenchimode like, share, subscribe ka·na gita gualpanabe mo.